txog Maiv no kuv muab tus Maiv tas. Ntim tau kuv. Ua tsaug na. Lwm hnub tuaj saib kuv. Ntawd niaj lwm hnub tuaj saib kuv ntawd, niaj tsaug, niaj siab tus xeeb, nws ho Nyuam mus tsev hnub no na. Nyuam rov qab mus rau thoob Naj Mis lawm. Siab tus twm xeeb ces nej kom tsis nte nte hais tau yog nyob deb deb ces Nyuam mus tsev na, nyuam mus tiag tiag li na. Peb tuaj koj niam thoob Naj Mis tuaj noj tshoob pem no thiab no ces peb tab tom yuav sawv kev los mus tsev na. Ntawm no los txog rau pem no tej nkauj tej muam tej yawm yij niam tais dab laug pem no ces pem xeev Khuam pem lub zos Noom Hej no na. Ces tus muam tseem los de cov zaub zoo nkauj ntawm no lub vaj no. Tus muam tsis tseev li, yuav de ib qho zaub no tseem los noj ib pluag mov thiab, tseem tua qaib ntim su thiab, tseem ntim qhob noom thiab, tseem los noj ib pluag mov thiab, tseem nim no los de cov zaub no rau tus nyab coj mus noj puag nram thoob Naj Mis no na. Yog, cov zaub no mas qab tshaj plaws, cov zaub no tsis laib ywg dej li os. Thiab os, tsuav, phoj tiag, rau ob tsob xwb. Nram peb muaj ntau ntau, nram tab laj mam mus yuav. Ua cas zoo tag npaum na los yuav. Zoo tas zog seb. Koj nqa lub no yas khuam pem kuv lub qhov rooj pem tuaj kuv ntim kev rau koj me nkawd. Paj Kub, nqa hnab yas rau phoj tiag. Ua cas tej nyab no twb tsis los pab ua li os, los mas tseem los ev los nqa mus noj tas zog li lauj. Tus muam khawb qhiav xu tes dauj tsuag tsuag xwb ub, kuv ntshaw cov av no dhau ntshe kuv yuav ntim ib hnab yas mus los cas lauj. Koj cog ib koog no zoo li zoo yom. Tsuav phoj tiag. Txaus kawg, peb twb coj mus noj noj tsis tag li os. Tsum na, li koj tau. Tus ntawd yog tus hlob los? Los. Koj saib. Muab hnab yas ntawm koj ntim rau nej. Tsis, pob caus me tom, tes me puag tom tas awm thiab ntshe. Plaub mus tsib mus peb cia laib mus as. Niam dub na, tom phav lav na, nraj kawm nej kwv na. Los ces loj xov los sau me ub me no li os ntuj. Los tsuj me cooj qaib cooj npua dab tsi dam zom zaws li ces xyov. Tau tes phoj tiag, ua tsaug na, ua tsaug rau tus me muam siab zoo os. Ntim ntim ub ntim no, me khoom noj khoom haus, me ub me no ua tsaug. Tau. Kuv hais no rau koj na, kuv nqa mus kuv tsis faib koj na. Koj tsis faib kuv ces tam sim no kuv tsis pub koj caij tsheb. Lom zem tiag tiag yom. Yog ua tsaug ntau ntau rau tus muam, tus muam thiab tus yawm yij, yawg laus tsis nyob los ua tsaug rau yawg laus neb ob leeg tib si na. Yog tsis zoo siab kawg os, tseem yuav los ho. Ob peb hnub es mam thauj niam thiab dab laug mam los thiab laib los nyob ntev. Pais lauj, ces peb yuav mus tsev lauj npam no na. Ntawm no na, ntawm no yog lub nroog Phoo Xab Vam na yom, nroog Phoo Xab Vam Xeev Khuam na. Tsis tau nce mus puag saum cov toj roob siab siab puag saum ub saud ces thaij zoo ib yam li no xwb. Yog nce mus puag saum cov tsev zoo zoo puag saum lub roob saud na, ces thiaj pom tag nrho lub nroog Phoo Xab Vam no yom. Phoo Xab Vam Xeev Khuam na, leej twg tsis tau tuaj, leej twg tuaj tuaj lawm ces tsis zoo nkauj npaum li no na, yog leej twg tsis tau tuaj ces ho tuaj saib na yom. Zoo nkauj, tej no yog teb chaws tuaj ncig ua si thaij duab thiab. Zoo nkauj na. Zoo ib yam li no na. Tus ntxhais hluas nkauj ntawm no nws tseem yog hluas nkauj xwb na, yog leej twg nyiam los tuaj tham tau na yom. Hluas nkauj Hmoob Xeev Khuam na. Zoo zoo tuaj thaij duab ncig ua si. Peb noj qab li qab na yom. ກິນນຳກັນ ຂອບໃຈ ໂທຖາມອີພຸດເບິ່ງ ຂອງອີພຸດນີ້ມັນຍັງຂອງ 7,000 ເດ້ ຂອງອາຫຸ່ນ 28,000 ເດ້ ບໍ່ໄດ້ໂທຫາມັນ ຮະ ໂທງໍ້ມັນໂລດ. ໄປເບິ່ງອັນຂອງອັນນັ້ນກ່ອນເດີ ລາຄາມັນເປັນອັນເລີຍ ຊິໂທຫາ ຂອງອັນເລີຍ ຂອງອັນສາລາ ໂອເຄນະ ກາ ມີຂອງຜູ້ອື່ນແລ້ວເຊົ່າມາເລີຍ ຂອງອາຫຸ່ນ ໄປເບິ່ງກ່ອນ ກັນວ່ານັ້ນແຫຼະ ອັນວ່ານັ້ນ ຖ່າຍຮູບສົ່ງມາພ້ອມ ບໍ່ຕ້ອງເບິ່ງລະ ແມ່ນແລ້ວ ວ່ານັ້ນແຫຼະ ເອົາຈ້າງລົດຈຳໂບ້ມາລົດເດ້ ແມ່ນບໍ່ ເອົາລົດຈັກໄປ ແຕ່ວ່າ ວາງເທິງນີ້ ຂຶ້ນລົງນີ້ ເກຍ ເອົາ ໄປເບິ່ງ ຂໍໂທດ ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເຫັນໂທລະສັບ ຂາຍໄດ້ເງິນເທົ່າໃດ 10,000 ແລ້ວລູກມາຂໍເງິນ 35,000 ໃຜວ່ານັ່ງຈັກຊົ່ວໂມງບໍ່ຮູ້ເລື່ອງ ແລ້ວສອງໄອ້ນ້ອງນີ້ຈຶ່ງມາຊື້ ໄດ້ແລ້ວ ເອົາເຂັມໄປສົ່ງມັນບ້ານ ຢືມເຂັມມັນ ມັນ ໂອ້ໂຫ ອັນນັ້ນວ່າໄຫວເດີ ໄຫວ ໄຫວເລີຍ ອ້າວ ບໍ່ເຂົ້າໃຈນະ ແລ້ວຂີ່ລົດ ໄດ້ຍິນບາງຕອນ ທ່ຽວວ່າທ່ຽວໄປກໍຂັບລົດເລີຍ ວ່າໄປແລ້ວວ່າ ໄປເທົ່າໃດປ້າ ໄປເລີຍວ່າຂັບລົດເບິ່ງໜຶ່ງ ດຽວແມ່ຫົວ ຫົວເອີ້ນນ້ອຍບ້ານນີ້ແຫຼະ ວ່າໄປເທົ່າໃດວ່າແລ້ວຈະເຂົ້າເຈີຜູ້ໄປຈະເຈັນເລີຍ ມາຂັບລົດເບິ່ງໜຶ່ງ ບ້ານລູກນ້ອງຜົວເຂົາວ່າ ເມຍຫັ້ນລົງໄປເທົ່າໃດວ່າ ບັດຜົວລາວຄ່ອຍໆເວົ້າ ຄືຊິມີແຕ່ເຈົ້າຮ້າຍລາວເນາະ ລາວບໍ່ທັນຮ້າຍດອກ. Noj nyob rau Phoo Xab Vam Xeev Khuam na. Yog leej twg los ces los noj na, tab sis no no, noj qab tshaj. qab kawg. Nyob los pem no cas, nyob tsis tau noj cov no cas lam los tsis zoo siab. Los pem no, los ib zaug mas yuav tsum tau noj cov no, mas thiaj li, cov no yog cov kuv xis tshaj plaws qab tiag tiag. Yog nej leej twg tsis tau noj no ces sim tuaj noj na, yuav nco ib yam kuv. Mus lawm tau ob xyoos peb xyoos mas los ib zaug, ob xyoos peb xyoos mas los ib zaug, qab tiag tiag. Koj los xis, kuv qhuv xis ho. Kuv mas, rau plab no tas. Kuv qhuv xis na, noj tsis tas ces lawv muab tuav qhov qwb. Kuv qhuv xis kuv noj tas. Noj tsis laij nqa mus ib chim mas noj. Qab tiag tiag, qab tshaj plaws fawm kauv. Los ib zaug tsis tau noj fawm kauv ces chim siab li chim siab, tsis zoo siab txog. Noj fawm kauv tas zoo, zoo siab hlo. Noj tas na. ເອົາຂ້ອຍແຊັດໄປ ເຈົ້າບໍ່ຟັງ ລາວບອກຊື້ປາແດກໃຫ້. ເອົາແຕ່ຖົ່ວດິນ ລາວຊື້ປາແດກໃຫ້ແດ່ ຂອງເຈົ້າບໍ່ມີຕິ? ຮະ? ມີ ຖົງ 5,000 ກໍມີວະ. ບໍ່ເອົາລະ ເອົາຈີ່ປີ້ງໄກ່ລະພາປາແດກ. Qab tiag, qab tiag xwb. Yog wb noj mov ໄດ້ຂາຍທຳມະດາ. ປ້າແສງກໍມາຈົ່ມວ່າຫາກໍຂາຍ ອູ້ ນ້ອຍ ປ້າບໍ່ໄດ້ກຳໄລ ໜູກັດຂອງປ້າໝົດ ແຕະລະສອງໜ່ວຍສາມໜ່ວຍ. ເຮົາກໍບອກປ້າແລ້ວເດ້ ບໍ່ໄດ້ກຳໄລແລ້ວ ໄດ້ແຕະ 1,000 ກີບ. ແລ້ວໜູກັດໜູຫຍັງ ລູດຕີນລູດມື ຢູ່ເຮົາເອົາມາ ເຮົາເອົາມາປະດັບປະດາຮ້ານຊື່ໆ. ປຶບ ບໍ່ເອົາແລ້ວນະ. ໄອ້ສີ່ກໍຖອຍແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ກຳໄລ. ມື້ວານນີ້ເພິ່ນມາຈົ່ມວ່າ ນ້ອຍ ອັນ ຂ້ອຍຊື້ໃຫ້ເພິ່ນ 10 ອັນນັ້ນ ພໍດີ 30 ແຕະ ຂ້ອຍຊື້ເພິ່ນນະ ເທື່ອທີໜຶ່ງອັນ 10 ແຕະ ເທື່ອທີສອງອັນ 20 ແຕະ ກໍເງິນເຮົານີ້ແຫຼະຊື້ກ່ອນນະ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ກຳໄລນ້ອຍ ເອັນເລີ ອັນເຈົ້າຄິດວ່າເຮົາຂາຍຢູ່ນີ້ເຮົາໄດ້ກຳໄລຫຼາຍວ່າປ້າ ສູງສຸດແຕ່ 2,000 ເດ້ ຍາມເຂົາບໍ່ສົ່ງແພງຫັ້ນນະ. ທຳມະດາຍາມນີ້ໄດ້ 1,000 ກີບ 1,500. ເຊົາລະປ້ານະ ໜູກິນສອງສາມໜ່ວຍ ແຕະໜຶ່ງສອງສາມໜ່ວຍ ຕົວມາເປີດຮ້ານລະໝົດແລ້ວ. ມີແຕ່ເຮົາຫຼິ້ນຂອງເຮົາຊື່ເດ້. ອັນນີ້ເຮົາຂາຍແບບວ່າເຮົາຂາຍອັນອື່ນ ມີເພິ່ນເອົາ ແລ້ວເຮົາມີອັນນີ້ລະແມ່ນເຂົາແບບວ່າເຂົາເອົາໝາກຖົ່ວດິນ ເອົາກຽວ ເອົາໜໍ່ ເອົາເຫັດແຫ້ງ ແລ້ວມັນມີໄປນຳຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ເພິ່ນຂາຍເຈ້ຍຂາຍນັ້ນລາວສູງເດ້ ແລ້ວເຂົາຊື້ໄປນຳ. ແລ້ວເຮົາໄປເບິ່ງຂອງຕະຫຼາດ ມື້ເຊົ້ານີ້ເຫັນລົດໜຶ່ງ ບັກຫຼາຍລະກາຍ ແຕ່ວ່າແປະຢາງ ແປະຢາງນີ້ບໍ່ແມ່ນຂອງຊຽງຂວາງ ມາແຕ່ວຽງ. CP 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 ວ່າມັນແຊດຫາເອີຍ. ຫຍັງກະຢ່ານະ ເຊົາຈາກເຂົານີ້ນະ ຊິເກັ່ງສ່ຳເຫຼີ. Qab tiag thiab rov los noj qhov no thiab. ລາວສູງມາຊື້ໄຂ່ສອງແມ່ລູກ ມາຊື້ແຕະໜຶ່ງ ແລ້ວໜ່ວຍມັນການໆຫັ້ນນະ ຈັບອອກ ແລ້ວຂ້ອຍລະຖາມວ່າ ສ່ຽວເປັນຫຍັງ ໜ່ວຍມັນກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຮົາກໍກິນທາງໃນມັນພຸ້ນ ບໍ່ ຍັງຖືກໄຂ່ປອມ ແມ່ນເຂົາເອົາຢູ່ກະເລີມາ ເອົາມາຄ່ອຍເບິ່ງ ແມ່ຄ່ອຍໃຫ້ເຈົ້າໜ່ວຍລະລ້ານ ເອົາມາດຽວນີ້ເດ້ ເອົາມື້ນີ້ເດ້ ເຂົາກໍວ່າ ເຂົາເຫັນແຕ່ຄົນລາວສູງມັນກໍສ່ຽວ ມາຊື້ເຄື່ອງລາວເຕະຫັ້ນເຕະນີ້ ໄຂ່ທຸກໜ່ວຍນີ້ຄືຂ້ອຍຊື້ມາເດ້ ຄືຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປໄຂ່ເອງ ປ້າທີ່ເລີກບໍ່ນ້ອງກໍໄດ້ ຊິອົດບໍ່ໄດ້ນະ ລາວມາຊື້ລາວສັ່ນເບິ່ງ ໂອ້ຍ ເຮົາລະຊື້ເປັນລ້ານສອງລ້ານ ບໍ່ທັນໄປສັ່ນ ມາຊື້ນຳສີ່ໜ່ວຍຫ້າໜ່ວຍ ບາງຄົນນັ້ນນະ ເປັນແຕະອັນຮູ້ວ່າຊະ ຕາຍ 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 ເຮົາເຮັດທີ່ເຫຼືອເຮົາກໍຊິບໍ່ເຫັນເຂົາ ບໍ່ໃຫ້ເຂົາເຫັນທີ່ພື້ນເຮົານະ ຄົນມັນຈັ່ງບໍ່ຄືດຽວ ວານນີ້ກໍ 5,000 ໄດ້ໜ້ອຍແທ້ ລູກ ເຖົ້າແລ້ວ ລູກເອົາກັບ 10,000 ເລີຍແມ່ ໄດ້ຫຼາຍ ເຂົາເອົາສອງກັບມັນຖອກເທື່ອດຽວນີ້ ໄດ້ຫຼາຍເນາະເມຍເນາະ ເອີ ແຈ່ວໄດ້ຖົງດຽວ ຂະດິນໄດ້ຖົງດຽວ ມະນາວໄດ້ປ່ຽງດຽວ ຈ້າ ແມງເຂົາເຮັດສອງກັບ ເອີ ພວງກໍໜ້ອຍ ເຂົາກໍຖອກກັບດຽວ ໄດ້ຫຼາຍ ເຂົາກໍວ່າຈັ່ງຊີ້ແຫຼະເນາະ ນີ້ໄດ້ຫຼາຍ No ces peb los txog pem xeev no ces no yog dab neeb nkawd tus niam tais na, yog nkawd niam yug nkawd tus niam laus rau tuaj ib tug npua rau peb noj na. No yog nqaij npua, peb Hmoob ces kib kib thiab hau hau xwb na, raws noj li qub yav txheej puag thaum ub yom. Kib kib thiab hau hau xwb, noj li no xwb na peb Hmoob. Leej twg tsis tau noj ces xa lub siab lub ntsws tuaj nrog peb noj na. Kib kib thiab hau hau. Los txog ntawm thaj xim tseem los tab tom nthuav qaib los noj hmo. Qaib los noj hmo na. Peb tug qaib nkaus. Tshuav plaub tsib tug nyob hauv tsheb thiab. Ntawm no tseem thau peb tug, tshuav tsib rau tug nyob hauv tsheb. Tsis yog tias maj maj hnia saib puas tsu dej xwb. Yog mus tsuj niam tais dab laug lawv tej qaib mas tuag coob kawg kiag li na. Tuag coob kawg kiag li, tuag puab lug li no xwb. Cas thau ntau. Thau ntau li ntau na. Qab tiag tiag li os, los thaij ze ze qab. Tab sis xyov ntxim qab mas ntxim qab kawg, tab sis xyov noj puas tau li os, sab sab. Sab ntshe xyov noj tsis tau li os. Muab ntim cia rau noj tsis tas. Ib tug ntej xwb mas noj tiag na. Muab tus muab ntsev mus rau, tsis muaj tais rau es. Tais qaib qaib, qaib qaib txias. Ib tais no rau tus qhov no tsis tau dua. Leej twg tsis tau noj hmo ces los nrog peb noj hmo. Npaj Kiab nkawd mus pem xeev los, sab tsis sab los txog ntua 11 moos koom peb ib tag hmo. Tam sim no ces wb tab tom yuav los faib cov khoom no ntag. Tag nrho cov no. Koj thaij thiaj pom khav mas ne. Tab tom yuav los faib cov khoom no. Seb nkawd puas sib ntaus seb. Tsis muab thau li los muab. Cov koj cov lam. Ua nws koj xyov. Qhov no yog ib ce npua. Ntawm koj yog ib ce npua, thaij kom pom khav os. Qhov no yog ib ce npua. Qhov no yog ib Ib ce tav. Qhov no yog zaub, toj siab toj qis. Zaub toj siab toj qis. Faib kom sib haum tsam neb sib ntaus. Wb pom sib ntaus. Phauj Maiv Pob ne. Phauj Maiv Pob mas nyob hauv yog. Wb pom sib ntaus. Qhov nqaij ne. Qhov no yog koj niag phauj Maiv Pob cuam tod seb. Tsis tau yog thiab, ib li tseem txiv mam xu hauv na. Nim nyob no na, nyob hauv ua ntsis mam xu na. Niag Maiv Laus na yog cuam pov tseg Maiv Laus tsis au. No ne, qhov kuv ce npua los, no yog ib ce npua. Tus npua pem xeev no. Thaij no tag ces ib ntsis koj mam thaij koj li no na. Mus ib zaug pem xeev los ces tsuj tej qaib tej npua tuag tag coob kawg li os. Pob no phauj Maiv Pob. Pob tso kuv noj li os, nej tias kuv niag hnia no yog kuv hnia. Saib pom tsw no yog ib pob mov, no yog ib tug qaib, ob tug qaib na, peb tug na. Qaib qhov no tau ib qho, kuv ib qho koj. Plaub tug na, tsib tug na. Rau tug. Ob no yog dab laug thiab niam dab laug ntim los rau, tsis tau nplaum, tsis tau, rau tus ces pob no cov pob ncuav pem piam os. Cov pob ncuav pem piam los thiab. Ua tsis tau tsw na niam, tseem qhov qhov xiav xiav ub rau los. Pob ncuav pem piam. No yog ib tug nyuj a. Ua si, ua miv los hnov ntxhiab tiag li. Tau ib leeg tug nyuj, ib leeg ib tug nyuj, ib tug npua. Cov nqa kiag ib tug npua ib tug nyuj los. Nqa miv coj mus khwb tsuag. Nqa mus khwb hauv tsev, teeb khwb los. Faib cov no, faib cov no rau. Wb mas wb cuab ntiab tom qab ntoo mas cov no rau phauj Maiv li na. Muab ib lub na, kuv cia li muab kiag no rau koj na. Ces qhov no yog qhiav. Qhov no yog qhiav. Es npua qaib tseem tshuav saud thiab sav. Es tshuav ib pob tau wb twb kho tsis tas li. Twb cov qaib no ntshe 10 tus los. Noj. Kuv yog mas pob no pob puas tau niam tais nkawd ntim tshiab los? Pob no yog pob nqa rau niam pog ces qab yog no. Pob no twb tsis pom pob ncuav pem piam ne, koj nqa tsis laib os. Pob no yog mov xwb ne ne. Mov. Pob no tas txog pob mov. Ai, ncuav pem piam. Nws ncuav pem piam nyob qhov twg na, no mus tsis wb tias pob no ncuav pem piam los. Los yog tias neb cia tsheb. Muaj tau ntiav tias cas tsis pom tawm pob mov ne. Tsis yog pob no no mog, wb tias pob ncuav pem piam. Nqa tsi? Leej twg ntim los na? Ha, hais zoo zoo mas, leej twg ntim los? Dab laug dab tsi os? Dab laug Xaiv Kawm ntim los los? Los muab rau leej twg nqa los a? Kuv nqa los los koj noj puas qab? Qab los? Nqa los txog ntua koj, koj noj puas yog? Hau ib qho mam xu xyaw thiab noj ncej puab qaib puas yog? Noj tiag tiag kom koj tsau plab na. Noj tiag tiag kom tsau plab, noj mov rau thiab. Pais pem Xeev Khuam ces dab laug thiab niam dab laug ntim qaib los ces nqa los txog ntua niam na, ces niam noj ces niam hais tias qab tiag tiag no na. Nws tus nyab thiab tus nus ntim los ces nws hais tias nws noj nws qab tiag tiag hais li na, ces nws tab tom noj noj na. Los txog nag hmo ces tag kis no mam noj na, kuv tseem noj mov thiab tab sis no kuv tseem ua ib qho zaub rau kuv mam li los noj nrog niam noj na. Niam noj kom tsau na niam. Noj nqaij noj mov rau mas. Noj tiag tiag kom tsau na.